n'a pas cours parce que nos salles ils sont complètement inondées et qu'il n'y a plus d'électricité. Grosse galère ce matin pour les collégiens et les lycéens de Marseille. C'était le déluge pour aller en cours. Certains établissements n'ont pas pu ouvrir à cause des inondations. Entre 7h et 8h ce matin, il est tombé plus de 7 cm d'eau. C'est l'équivalent de ce qui tombe en un mois de pluie. Conséquence, des voitures et des bus qui ont bien du mal à rouler. École fermée aussi dans les Alpes-Maritimes, toujours dans le sud-est de la France. La préfecture avait prévenu dès hier et certains étaient bien contents. Et toi, est-ce que ton collège ou ton lycée était fermé aujourd'hui? Dis-le moi en commentaire.